Mari kita buka review ini dengan rangkaian tweet lama di timeline Twitter gue. Xiaomi yang mengeluarkan mechanical keyboard dan mouse semakin membuktikan bisnisnya yang palu gada. Terus terang waktu gue ngeliat mechanical keyboard dan mouse ini gue langsung tertarik. Dan akhirnya Banggood.com mengirimkan Xiaomi UEMI MK01 mechanical keyboard dan Xiaomi Bluetooth mouse untuk kepentingan review. Satu hal yang gue salut dari Xiaomi adalah ketidakpedulian mereka dibilang Apple wannabe, khususnya soal desain. Lo mau desain Apple dengan harga jengkol, pilih brand gue. Gitu mungkin kata Xiaomi. Di mechanical keyboard dan mouse ini pun kayak gitu. Berasa banget kalau nggak mau dibilang plak-ketiplak ya, dengan desain Apple. Full white dengan sentuhan silver aluminium. Paling nggak ini udah memenuhi syarat gue dalam memilih mouse dan keyboard, yaitu cocok dan cakep di desk setup. Selanjutnya kita akan bahas satu persatu kedua benda ini. Mouse dulu deh. Satu hal yang bisa gue bilang dari mouse ini adalah functional. Dalam arti jangan berharap fitur yang aneh-aneh layaknya mouse gaming. Dan ini cocok banget dengan skenario penggunaan gue menyangkut mouse yang cuman klik kanan, scroll, klik kiri. Soal desain ya lumayan lah. Patut dihargai upayanya mengcopy desain dari Mac mouse. Buat gue yang penting pas di tangan, nggak terlalu besar, nggak terlalu kecil. Feedback klik juga lumayan enak. Kekurangannya ini mouse terlalu enteng dan kurang ada bobotnya. Soal koneksi, ada dua cara menghubungkan mouse ini, melalui wireless USB dongle dan Bluetooth. Next, Xiaomi Mechanical Keyboard. Dari segi desain, hal pertama yang gue tangkap adalah keyboard ini jenis 10 keyless tanpa numpad yang gue suka banget. Build quality terlihat kokoh khas mechanical keyboard dengan balutan warna putih dan base aluminium silver. Masuk ke bagian key switch, keyboard ini menggunakan TTC Cherry Red Switch, bukan Cherry MX ya, ya KW-nya lah. Karakternya ringan, tactile, tapi non-clicky, jadi nggak seberisik Blue Switch. Daya tahannya? Klaimnya mencapai 50 juta keystroke, we'll see about that. RGB light udah pasti absen, dan gak cocok juga kayaknya dengan tampilan yang serba putih kayak gini. Tapi tetap ada backlightingnya kok, dengan warna putih yang warm, ya lumayan lah buat estetika desk setup yang gak terlalu gonjreng. Kesimpulan, buat lo yang nyari kombinasi keyboard dan mouse dengan fungsi basic dan tampilan clean, elegan, yang sesuai dengan desk setup lo bisa pilih mouse dan mechanical keyboard dari Xiaomi ini. Jadi mending mana? Mending Mac Apple atau